Madam, ŋɔ di nyɛ shɛli kam ni chaŋ. Ka a mi ti ma fiila? Fiila bɔ? Fiila shɛli a ni zaŋ na maa. Eh, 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 eh. Eh, din sɔrɔ, bɔni ŋɔ ka n kana maa. Ti mina ʒiri. Ka nimaani ka ti zaa di bee? Chɛ ka n yɛli ka a wum. A pahila suŋa ka n yɛli ka a wum. Ŋɔ ka yɛli. Buy car for her. No, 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 this one there, I can't do it. So pumpɔŋɔ ku yuli ma, yuli ma tiŋ mini zuɣusaa wula ka yaa nyɛ outfit maa. Nyama piri namsi namda ʒiɛ jinjɛm sabinli nyama liiga saa nyaɣasi Ka ka na fita tuma bɔ bia mi fita tuma ka ti be kpe tum maa ka kura kolli ŋɔ hali yɛla ka o tu paa. Bibia nya tɔri ŋɔ di pa o zuɣu saa bɛ zuɣu ka ka di ŋɔ tayiɣi nya. Baaba ka tayiɣi nya ma o. Ashim. O baaba.